Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻAfungi. Potu folofola, Sēmisi vahe 4 veesi 6: Ka ʻoku lahi ange ai ʻene foaki kelesi, ko ia ai ʻoku ne pehē, ʻOku talitekeʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻafungi, ka ʻoku ne foaki kelesi ki he angavaivai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakamālō atu he maʻu ʻaho lelei maʻaku he ʻaho ko eni. Mālō hoʻo kei ʻomi ivi, ʻomi kelesi pē maʻaku, ke u ʻinasi ai pea pehē ki hoku kiʻi fāmili. ʻAho fakakoloa ko eni kuo ke ʻomi ʻa e fekau lelei maʻaku, ke u kamata ʻaki hoku ʻaho, ʻio, ko e kamata mo e ʻAfiona, pea te u ʻilo ʻoku sai. Talamai ʻoku ke talitekeʻi ʻa e ʻafungi, pea ʻoku ou fakaʻamu ʻEiki ke ke toʻo ʻa e loto ʻafungi meiate au. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he lahi e taimi ʻoku ou moʻui ʻafungi ai. Tokoni au Sīsū ke liliu ʻeku moʻui, ke u maʻu ʻa e moʻui ʻoku angavaivai, he ʻoku ke foaki kelesi maʻana pē ʻoku fakavaivaiʻi ʻene moʻui. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e moʻui ʻafungi, ko ha faʻahinga ʻulungaanga ka ʻikai hā ki tuʻa he tōʻonga moʻui, pea taimi lahi ʻoku tukulotoʻi pē. ʻOku te nofo pē ʻo fakakaukau ki ai, pea ko ha ʻulungaanga ʻoku hā mai ai ha pōlepole, pe ko ha hīkisia. Pea hangē ko e pōlepole ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ko e pōlepole ke fai pē ʻi he ʻEiki. Taimi pē ʻoku mamaʻo ai ʻetau fakahīkihiki mo e pōlepole mei he ʻEiki, te ne fanauʻi leva ai ʻa e ʻafungi. Pea ʻoku talamai ʻe he folofola he ʻaho ko eni, ko e ʻafungi ʻoku talitekeʻi ʻe he ʻOtua. Siʻi kaungā tau pē mo koe Sīsū, ʻoku mahuʻinga maʻu pē taimi ʻoku tau maʻu ai ha lelei, ha ikuna, ʻoku fiemaʻu ia ke tau moʻui angavaivai mo anga fakatōkilalo. Ko e lelei kotoa pē ʻoku tau maʻu, naʻe ʻikai tuʻunga ia ʻi haʻatau poto pe mafai. Ko e foaki kotoa pē ia ʻe he ʻEiki. Pea ko e taau ʻetau moʻui, ke tau moʻui angavaivai mo fakatōkilalo. Ko e uki ia maʻa kitaua he ʻaho ko eni, fiemaʻu ʻa e moʻui ia ke moʻui angavaivai, hā ha ngāue ʻoku tau lava, ke foaki pē lāngilangi mo e ngeia ki hotau ʻEiki, ʻio, ʻoku ne talitekeʻi ʻa e ʻafungi, kae foaki kelesi ki he angavaivai. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.